Lu masih inget gak yang waktu malam itu kita nongkrong di rumah Aldi yang ada temennya itu? Ya, yang mana? Yang ini nih. Oh iya, inget gua. Itu waktu itu kita ada nongkrong kan? Iya. Siapa ya namanya ya? Namanya. Siapa ya? Lupa loh. Gua juga lupa. Iya, siapa ya? Mukanya inget, suaranya inget. Namanya kok lupa ya gue ya? Tapi kok ini... Ah, mungkin cuma perasaanku saja.